Yo yo What's up Epa Kuza ya kumesa parse Qual é, Cris? Eu tô vendo tudo o sistema. Subi mic 5%, ok. Calma si mãe, mi mi só, não tem nem assistente, não tem nada. Oh não, motherfucker. Ok, eu subi mic. Agora tem só tem só um ecrã. Então tem que minimizar. Então por aí é uma intensidade, isso lá. Ok. É freeze. Freeze. Acho que é freeze ou não? Cris, e live é que é paralisa. Ah, está fixe, está fixe, está fixe, está fixe. Ok, mi ki meste debe atualizar tudo. Bu curti nha, bu curti nha setup? Hã? Fazer na Canva. Fazer na Canva. Não, é ka dura ki txiga não, mi ki tinha kuza atrasadu. Clica. Oh. Ele é Lumix di. É Lumix di 10 ki N sa ta uza li. Sima di flika la, nu ta djobe. Konsigi poi boton di chat la. Tá, tá dando igual. Sakanas. Sakanas pa da-m ku spetu. Yo, deve ser ma N tene porta fitxadu tanbe, internet sta lentu. Para mi djobe porta li. Rapaz, nhos bebe agu, irmon. Agu é inpurtanti. Agu é rei di inpurtanti. Esse teste. Enquanto tava tava liga tudo kuza ali. Tá bom. Bom. Ya, deve ser sima un abu forti ki ta inti Xa-m dixi vulumi djogu un kaxa nton. Na, gosi N ka ta pode djobe. Djobe xera, dipôs N ta djobe. Gosi nu sta na meiu di djobe. Pamodi mi kel kamera la N ka konxe-l. É Lumix. Ok, djobe gosi si mo ku sta ben en relason a djogu. Sta más midjor. Ok, N dixi volumi di di djogu, N subi di mic. N ka kria subiba di mic pamodi kel otu dia nu poi i kel-li ki nu grava kel anu fika un kuzinha ta ranha. Ok, som sta fixi. Bu ka fla nada di nha di nha setup, di nha scene. Bu kurti nha scene? Ha? Bu kolega. Bu kolega. Ativa sininho, ativa sininho pa não mudar. Senão te desanima. Da ficha canal. Uai, não se tenta. Poxa. Sai. É, depois não tá com pôr, não tá pôr maduro. Fica ta poi kes bola, ta fica ta mexe, kes quadrado, kel frame ta fica ta mexe. Canal nem ka existe, Buda Souls, nem já cria. Oi, mais um mês. Onde que dá agora? Ya, kel-la ki N fla-u, xati Pablu. Faze live streaming, kontrola kamera, kontrola chat, inda ka ka pa djuga dretu, pora. Ka fásil. Kel-li é otu setup. Kre. Ka ta kre. Pessoal, já já nu ta fitxa live mo. Keli era só pa testa nha cenário. Chato, mano. Tem que ficar ali atrás. Se eu ficar ali atrás, ninguém levanta uma prisão, fica muito chato. Panhos. Lá não estou para aquele, aquele cheque, aquele caixa de cheque lá, para pôr publicidade, não, não é? Publicidade dos, do nosso cena, do nosso merchandise, do nosso casaco, do nosso estúdio, né? Tá por lá, não é? Ai ki sa dixa-l so. Kre saludu. Ma mi N ka sta N ka sta mutu fala tanbe. Ok. Oi, mais um bes. Pega, dragão. É, sta fixe, ó. 3 viewer. Sigi Mister Beast kumesa. Oji el é la, ta ta ba kumpra TikTok. 20 bilhon. Ya people, kampion, kontenti na oja nhos pa li. Nhos bebe txeu agu, nhos faz exersisiu. Nhos foka, nhos foka. Também um life com kuze ki meste midjora pa próximo. Campeão, thank you guys.